Île Maurice, La Réunion, Maldives, Comores, Seychelles, Mayotte, Madagascar. Nou bann nouvel sport pour ozordi. Nou kot Madagascar, 11yenm Zwe de Zil, i bouz dan son setyenm zournen ozordi, ki vedir i reste ankor de zour pour sa konpetisyon kontinyen. Ozordi lekip Sesel in ranport meday dan atletik, karate ek petank. E match basketball ki ti ankor pe zwe kont Madagascar, Madagascar ti an lavans ver 10 pwen an plis ki lekip Sesel. Pli tar dan bilten, nou ava fer zot ganny skor final sa enn match. E lo kote demen, i annan volleyball zonm ki pou an aksyon 1 er apremidi, kot zot osi zot pe al target en bronz. Bann levennman atletik i osi kontinyen demen, ensi byen ki payaz wheelchair ek karate. Petank, ozordi lekip zonm triplet Sesel in ranport meday bronz apre perdi dan semifinal kont lekip Moris. Sa i fer ki bilan lekip Sesel dan petank i de meday bronz dan sa enn 11yenm Zwe de Zil. Ozordi dan lekip ki ti konpri Joseph Sinon, Fabien Changtim ek Roy Meriton, zot ti perdi lo skor 13-3. Pour fer rapel ki i fer premye fwa ki okenn lekip petank Sesel i ranport meday dan Zwe de Zil. Dernyen meday ki Sesel ti ranporte dan sa disiplin ti an 2007 dan kategori endividyel. E Jefferson Kilendo i annan bann detay pour sa enn reportaz. Lekip zonm triplet Sesel, konpri Joseph Sinon, Fabien Changtim ek Roy Meriton, ti vwar zot kont lekip Moris, konpri Sunil Somoria, Fabrice Vincent ek Mohamed Khodabaccus dan semifinal. Sete bann Morisyen ki ti byen konmanse tre for pour pran lavans lo skor 6-3, letan ki Sesel ti pe esey retourn dan match. La bann Morisyen ti plas byen zot bann boul bor koshonnet, tandis ki Sesel, en pe defayans ti letan ki zot ti annan zot bann lesey shooting pour esey retir boul bann Morisyen ki ti'n byen kale obor koshonnet. Ler bann Morisyen pran lavans 10-3, ti kler ki sans Sesel ti zis pour konsolide pour sa meday bronz dan konpetisyon triplet, Moris i bat Sesel 13 lo 3. Sesel, pour sa pti moman letan ki nou annan, nou kapab dir nou'n fer listwar, sa pour ariv dan semifinal, ki zanmen tim lekip depi plis ki 35 an petank in ariv dan semifinal. So, menm nou'n perdi ek Morisyen, ozordi fodre realize ti annan zis Morisyen, Malgas avek nou. Sa kat, sa trwa pei Losean Endyen ki ti pe zwe ozordi. OK? Savedir nou'n fer pli byen ki sa Reyonnen, Mayot, Komor, lot. So, nou proud. Nou'n perdi dan semifinal, nou proud. E pour sa, mon remersi nou antrener, tou lekip, tou zwer ki'n la, ki'n donn sa sipor, pour dir mersi. Fabien, dir nou en pti pe mannyer i ete pour ou? Mon dir fransman, mon premye Zwe de Zil, mon very proud pour achievement ki mon'n fer. Kanmenm sa match pa'n al parey nou ekspekte. Selman mon very proud avek mon team, nou'n arive semifinal, se en gro loner pour mwan. Mon kontan pour anmenn en meday bronz pour Sesel. Enn bann lantrener lekip nasyonal petank Sesel, Auguste Louise, i dekrir performans Sesel dan sa 11yenm Zwe de Zil Madagascar. OK, pour mwan, fransman, laverite, konman en coach, mon war sa gran achievement pour lekip petank e mon vreman fyer ki de lekip, en lekip madanm ek en lekip zonm, i reisi ariv dan semifinal. Ki lepase, nou pa'n zanmen konman zwe lekip ki nou deza ariv dan pozisyon. So, savedir pour nou sa konman pour petank li menm, i en gran, gran achievement e nou vreman satisfe pour sa. E petet la ki prosen letap pour travay zot pou al fer la, kontinyen kit nivo anler? Mwan, mon believe se ki nou kontinyelman training, bon lantrennman, e osi kwa ki pe manke avek nou, se i mank nou bann konpetisyon o nivo enternasyonal. Akoz letan nou pe zwe, nou pe zwe petank zis ater Sesel, nou pa pe bouze pour nou ale, e i mank nou en kantite. E osi ki nou bezwen pour devlopman petank, nou bezwen bokou zenn ki vini, e mwan personnelman konman en coach, mon pare pour mon travay ek bann zenn ki vini, pour met zot lo sa nivo, akoz zot ki pou pran larelev. Akoz si ou pe gete la, tou nou bann zwer petank ki pe zwe, mazorite nou bann zwer petank in fini sot 50 an. So, nou bezwen bann zenn manmay pour vini pour ranplas nou. Sa ki mon swe. Bilan Sesel apre dezyenm lazournen konpetisyon karate ozordi i trwa meday bronz. Zisteman, trwazyenm meday Sesel ti vin atraver Bernard Therésine dan kumite kategori 67 kilo mwens. Vitana Gabriel i annan bann detay. Apre dezapwentman yer dan kata endividyel, ozordi Bernard Therésine ti vin tou pour sorti avek en meyer rezilta dan kumite endividyel son kategori, mwens 67 kilo. La dan son premye konba, i ti fas kont Komoryen Farouk Taoura. Bernard ti fer marse son bann latak lo moman apropriye, keksoz ki ti dan son lavantaz. La i ti fatig son oponan e alafen 3 minit, i ti sorti viktorye lo skor 6-1. Dan son dezyenm konba, Bernard ti fas kont Reyonnen Ludovic Vitry. Therésine, ki sa i son premye Zwe de Zil, ti seye pour repet menm zafer parey dan son viktwar lo Taoura. Me domaz, son oponan Reyonnen ti kontre son bann latak e fer pwen, ki fer Bernard pou perdi sa enn match 8-0. Toudmenm, en viktwar ek en defet in asir li trwazyenm pozisyon dan sa kategori mwens 67 kilo, vedir i ranport meday bronz. Mon performans mon pa'n ale alaoter, vi ki sa kalite letan konmsi nou pa'n tro abitye avek, ou santi ou fatig vitman, ou kapab ganny en pe douler dan lestoman tou. I difisil pour ou fer nou bann travay labitid, mon travay labitid mon abitye fer, i pa'n tro fasil mon kapab. Lenstan ki mon santi mon pa tro kapab bouze. Selman, mon satisfe ek mon meday bronz. Mon kontan mon sorti avek en meday bronz. Mon vreman satisfe. Zisteman, ki sa meday i reprezante pour ou? I reprezant en avans dan karate, akoz prezan konmsi ki mon premye Zwe de Zil, mon ranport meday bronz. Mon i reprezant en gran keksoz pour mwan. Avek letan, mon krwar i ava bouz pli devan ankor. Lot karateka Seselwa ki ti an aksyon ozordi dan kumite ti Xavier Jules. Xavier li ti dan kategori mwens 60 kilo. Parey avek Bernard, Xavier osi ti annan de konba. Son premye ti kont Morisyen Robert Thomas, la i pou perdi 3-0. E son dezyenm konba ti kont Malgas Taniona. Xavier pou krake anba presyon son oponan lo mat, ensi byen ki bann siporter dan graden. Son oponan bokou pli pti ki li ti kapitaliz lo sa bann lavantaz e fer viktwar 8-0. Lo apremidi, lekip zonm Sesel ki ti konpri André Lucas, le de frer Agatine, Philippe ek Philibert, David Boniface ek Martin Cedras ti an aksyon dan konpetisyon kumite par lekip. Domaz, Sesel pou perdi 3-1 kont Mayotte. Premye pou an aksyon ti André Lucas. André pou perdi lo skor 8-0, ki fer Mayotte i pran lavans 1-0. Apre, bann Maore pou double zot lavans, letan ki zot karateka i ganny zot dezyenm konba 9-1 kont Philippe Agatine. Martin Cedras ti donn lespwar Sesel, letan i ganny trwazyenm konba 10-7 e redwir skor pou fer ariv 1 lo 2. Me zot lespwar pou tenny toudswit letan lot frer Agatine, Philibert, i perdi son konba lo skor 2-0. Donk, Sesel i perdi 3-1 kont Mayotte, ki fer zot napa sans fini lo podyonm. Dan atletik, Sesel in ranport ankor de meday ozordi. Sa i vin dan sot an oter atraver Joshua Onésime ki ti ranport meday larzan, tandis ki sanpyon 2019, Pralinwa Norris Brioche, li in sorti trwazyenm avek en meday bronz. Meday larzan Sesel dan sot an oter ti par Joshua Onésime, apre ki sa zenn atlet Seselwa i pas bar 2 met 01. Sa ti lo son dezyenm lesey, i fini par deryer Morisyen Joseph Prosper ki ti sanpyon Lafrankofoni dan sot an oter. Mwan, pour mwan menm, mon rezilta, mon satisfe avek. Selman mon bi ti pour mon vin la pour mon ganny meday lor. Mon pa'n make it, selman toudmenm mon satisfe ek mon rezilta. Yeah. Bon, pour mon konpetisyon, mon annan ase normal. Mantalman, mon for. Zis lasemenn la mon'n ganny en pti douler dan mon lipye ki in afekte mwan en pti gin, selman toudmenm mon'n kapab sote. Yeah. La ki prosenn etap la pour Joshua? Well, la, lannen prosenn tap tou pour bann All Africa Games, sot pli o ankor. Trwazyenm pozisyon dan sa levennman ti al pour sanpyon Zwe de Zil 2019, Pralinwa Norris Brioche, ki ti sot 1 met 98, i reisi pase dan son trwazyenm lesey. Sa in fer Brioche ranport en meday bronz dan 11yenm Zwe de Zil. Well, preparasyon li menm pa'n tro ase alaoter pour mwan, selman mon'n sey lager, menm si pa'n alaoter, mon'n kontinyen. Vi ki mon annan en pe leksperyans dan sa domenn, mon'n sey lager for pour mon tenir dan meday menm, kantmenm mon pa'n raport lor. Apre, dan lakours relay 4 par 100 met, lekip fiy Sesel in fini senkyenm dan senk pei dan letan 49.53 segonn. Tandis ki lekip zonm Sesel, dan menm levennman, zot in fini katriyenm dan 40.87 segonn parmi set pei. Antretan, dan final 200 met pour bann zonm, Shari Dodin ti termin setyenm parmi wit konpetiter dan 21.73 segonn. Zis pour fer ou rapel ki Samuel Morel in osi ranport bronz dan sot an longer pour antispor. Alison Camille pa pou ariv lo podyonm pour sa 11yenm Zwe de Zil, sa i vin apre perdi son match kar final ozordi kont zwer Maldiv. Alison ti zwe kont zwer Maldivyen Abdul dan premye set, se sa zwer Maldivyen ki montre son dominasyon, kot la i pran lavantaz 4-0 lo Camille. Me apre sa, Camille ti retourn en pe dan zwe, kot la i ti koste sa zwer Maldivyen lo skor 4-7. Me sa Maldivyen ti reste for e pran lavantaz 10-15 e i ti gard byen son konsantrasyon pour li ranport sa premye set 21 lo 10. Dezyenm set, se Alison ki sorti pli for la, i pran lavantaz 4-0 lo son oponan, me sa zwer Maldivyen ti reisi retourn dan zwe, i reisi remet keksoz egal. Apre sa, se li ki domin en pe sa rankont, i pas devan 12-7. Me Alison i reisi sirmont pwen dekar pour li koste 12 lo 15 e menm pas devan 17-18. Ankor la, sa Maldivyen pa ti anvi perdi, ler skor ti'n ariv 20-19 dan faver Alison, ti a krwar ki sa en set pe al fini, me sa zwer Maldivyen ti annan en lot plan, i remet keksoz egal 20 partou. Se sa Maldivyen ki ti gard byen son konsantrasyon pour li ranport sa dezyenm set lo skor 25-23 pour li fer viktwar 2 set a 0 lo Alison Camille. Pour dir mon oponan i pa 100 pour 100 pli for ki mwan. Me selman parey nou war mon'n tarde antre dan zwe premye set. E dezyenm set mon'n sey sa zwe en pe. Zwe in en pe tight, me malerezman mon'n fer en pti pe plis fot ki li. E li in ranport sa match. Me selman mon pa les lebra tonbe, mon annan ankor de match pour mon zwe. Mon ava lager dan sa de pour zot reste. Definitivman mon bezwen lager lebra kase ladan sa ladies double ek sa mixed double. I pa pou fasil, wi. I pa zwe kont Morisyen, zot ase for. Me selman mon bezwen lager lebra kase la, mon kapab ranport meday at least. E parey Alison in dir, apre bann match senp, ti osi annan bann match par lekip, kot la trwa lekip Seselwa ti an aksyon dan match doub zonm ek fanm, ensi byen ki doub mix. Me malerezman, okenn ant sa bann lekip pa'n reisi boukte en plas dan semifinal, zot perdi match 2 set 0. Nou rezwenn Jihad Boniface pour bann detay. Premye match doub pour bann zonm ti ant Aaron ek Steve Malkouzan. Zot ti zwe kont lekip Madagaskar. La, sa de Malkouzan ti pran lavantaz 11-9 boner lo sa de Malgas. Me apre, lekip Malgas ti domin larestan sa premye set, zot pas devan 16-19, menm ranport sa premye set lo skor 21-18. Dan dezyenm set ankor la, Malgas i montre zot dominasyon, me nou lekip osi pa ti pou les zot ale fasilman. Toudmenm, bann Malgas i pran lavantaz 5-2 lo lekip Sesel, me Aaron avek Steve ti konsyan ki zot bezwen remet keksoz egal. Zot reisi monte pour koste sa lekip lo skor 5-6, me ankor la, sak fwa lekip Sesel ti koste lekip Malgas lo skor, sa lekip Malgas ti pous pli for pour zot pas devan lo skor 20-13. Selman la, sa lekip Malgas ti'n met en depar dan semifinal, Se sa ki zot fer ler zot ranport sa set lo skor 21-13. Game li menm li, game ti en pe tough. Me selman nou oponan i en pe pli avanse ki nou, actually. Selman nou'n zwe e nou'n fer en pe mistake, nou'n pran kontrol en pti git premye set. Me selman apre, zis nou'n slack, slack, slack en pti git, nou'n fer en pe mistake. E sa menm sa ki'n cost nou nou game ozordi. Dan match doub pour bann fanm, Alison ek Juliette ti zwenn ek kanmarad kot la zot ti zwe kont lekip Moris ki ti enkli Badhal ek Duke Lee. Se sa de Morisyen ki ti domin en pe premye set. Zot pran lavantaz 6-5 lo Alison ek Juliette. Me nou lekip ti aranz en pe zot zwe. Se zot ki plizoumwen pran en pe kontrol apre sa. Zot pas devan lo skor 10-7. Me ankor, sa de Morisyen ti reisi met keksoz egal 10 partou. Me apre sa, se Moris ki domin nou lekip, zot pas devan 17 lo 13. Ler skor ti'n ariv 20-13, sirman la, mon ti pe mazin ranport sa premye set, zot ti reisi fer li lo skor 21-14. Dan dezyenm set, keksoz ti reste sere ant sa de lekip, 2-2, 3-3, menm parler 4 partou. Waiv avek Camille ti aranz zot zwe, la zot reisi domin en pe sa lekip Morisyen pour zot pas devan 7-3. Me bann pti fot endividyel de lapar nou de zwer ti ed bann Morisyen pour remet keksoz egal 7 partou. Me apre sa, nou lekip i gard byen zot konsantrasyon, pran lavantaz 15-7 lo Moris. Sa ti ed zot pour konsantre en pti pe plis pour zot ranport sa dezyenm set 21-11. Ki fer la, tou keksoz ti bezwen desid dan en trwazyenm set. Dan trwazyenm set, keksoz ankor balanse ant sa de lekip, pwen ti reste sitan pre, 5-5, 6-6, menm 14-14. Me alafen sa trwazyenm set, se Moris ki ranport sa enn set 21 lo 18. Zot fer viktwar 2-7 lo 1 lo lekip Sesel. Dan konpetisyon mix doub, Alison ek Loudje ti zwenn ek kanmarad pour zot zwe kont lekip Moris ki ti enkli Paul ek Yudik. En premye set kot tou ti konmans en pe dousman, me toudmenm se lekip Moris ki montre en pe zot dominasyon, zot pas devan 11 lo 7. Sesel ti reisi retourn keksoz en pe dan zot faver, apre sa, la zot koste sa lekip Moris lo skor 15-17. Me apre sa, se Paul ek Yudik ki domin en pe larestan sa premye set pour zot ranport sa enn set lo skor 21-18. Dan dezyenm set, ankor la, Moris i reste sa lekip pli dominan. Zot pran lavantaz 6-2 boner lo Camille ek Loudje. Paul ek Yudik ti totalman pran kontrol sa enn set. Zot fer sir zot reste devan lo skor 11-5. Pli lwen ki nou lekip ti arive dan sa enn set ti 12, parski Moris ti ranport sa set lo skor 21-12 pour zot fer viktwar 2-7-0. Ozordi, mon war mon'n pli byen fer ki Zwe Dezil lannen pase lo kote mix, menm ti annan All Africa Championship early this year. Mon war mon'n fer, i annan en ta keksoz ki mon'n progrese, menm mon bann teknik, mon mouvman. Malerezman, mon oponan ti pli for ki mwan. Mon'n perdi. Zwe Dezil la, konnen, mon'n al training camp la, India. Mon war en pe improve dan zot. Me selman la, in montre zot performans. Me selman nou'n bat nou lekor avek bokou fot. E bann aksyon basketball, Sesel i dan son katriyenm kar kont Madagaskar. I reste apepre 4 minit pour sa enn kar, e an se moman Malgas i ankor antet avek 76 basket, tandis ki Sesel i ankor 47. Ki vedir, apre perdi sa enn match, Sesel pou rankontre Mayotte pour li esey ranport bronz. Nou kontinyen avek bilten. Ansyen judoka David Antoine, ki ti fer Sesel ranport son premye meday dan judo pour Zwe Dezil ki ti fer an Madagaskar an 1990, in kit nou yer a laz 65 an. Msye Antoine ti ranport en meday bronz dan kategori 95 kilo e plis dan sa enn edisyon. Malerezman, i pa'n kapab fini war lekip judo an aksyon pour sa enn 11enm Zwe de Zil. In osi en zofisye lapolis pour plis ki 40 an e an 2021 i ti pran son retret dan lafors. Dan spor, apard judo avek trwazyenm dan sentir nwar, Msye Antoine in osi teste lezot disiplin, kot la in osi fer weightlifting e jiu-jitsu. Pour en lot size an deor Zwe de Zil, wikenn pase ti annan en lazournen konpetisyon volleyball kot an tou ti annan kat lekip ki ti pe partisipe. Se lotorite prizon ki'n organiz sa levennman kot ti annan partisipasyon Lafors Defans, Lotorite Por, lekip Brotherhood e bann kondannen zot menm. Alafen, se bann kondannen ki fer viktwar lo court volleyball Bois de Rose, landrwa kot tou ti pe deroule, e Stéphanie Duval i annan bann detay. I tre byen koni ki spor i enn parmi bann fason ki efektiv pour enkilke bann bon valer dan bann sitwayen e menm senm pozitivite parmi popilasyon. Avek sa lespri, Sanmdi pase, seksyon reabilitasyon kot lotorite prizon ti organiz en lazournen volleyball kot plizyer lekip ti prezan dan sa konpetisyon akote bann kondannen. Ozordi i montre pozitivite e ki bann lekip, bann different backgrounds in vin ansanm pour zwe keksoz pozitif, san lalkol, byensir san drog. E zot in amiz byen, zot in montre good sportsmanship. E sa i montre ki kondannen osi, ler zot met zot lespri pour keksoz pozitif, kapab fer li osi. E nou felisit tou bann lekip ki la ozordi, espesyalman nou lekip Montagne Posée. Dan final, lekip Brotherhood sorti Praslin ti zwenn MTP ki bann kondannen. Dan premye set, lekip Brotherhood i determinen pour domin sa set, kot zot pa ti pe ganny gran difikilte pour met zot bann oponan anba kontrol. Skor i ariv 16 lo 12 dan lavantaz Brotherhood. Brotherhood i kontinyen ouver zot lavantaz, kot zot fer skor ariv 19-14, 19-15, e pa ti war drol pour krwar zot ranport sa set 25 lo 16. Me dan dezyenm set, keksoz ti vreman diferan konpare ek premye set. MTP ti montre zot lafors byen boner menm, kot zot pran lavantaz 10 lo 5 e zot reisi gard sa lekar pwen kot skor i ariv 15 lo 10. Lekip Brotherhood i demann en time out apre ki skor i kontinyen esap zot. Me alafen, MTP ki ranporte 25-22. E ankor dan trwazyenm set, MTP i ranporte 25-20. E pour garanti zot laviktwar, lekip MTP i fer tou byen ler zot fer dernyen set fini 25-17, ki fer zot ki fini konman venker sa konpetisyon. Dernyen semenn la, i annan de semenn ki nou'n pran training serye. Nou'n travay for lo bann defansiv, latak. Se sa ki ozordi ou war nou kapab win nou game. E ki mannyer ou dekrir performans ou bann zwer? Mwan, pour mwan, mon apresye, gran lazwa pour mwan. Pour nou kote prizon, ki ozordi nou pe fer tou sa, la, i annan kantite potansyel dan nou. So, mon dir lo lasosyete osi, get nou, get dan nou sitiasyon. Get nou, nou kapab met nou dan lig osi, ki nou kapab zwe volleyball. Akoz nou, akoz laplipar bann tim ki mont anler kont nou, nou bat zot. Nou pa ankor ganny bate avek bann tim. Tou bann tim ki monte, nou bat zot. So, mon demann, mon ti a kontan si nou ganny sa sipor, kot nou ganny mete dan en divizyon, nou kontinyen. Ki demen, bann lezot klib i war sa bann marmay, ler pe sorti dan prizon, zot pran zot met dan zot klib. Bann koleg ozordi, ler mon pe gete, nou'n byen travay apre long time training, nou'n train en kantite, bomaten, aswar. Ler ou gete, i annan en pti dekalaz boner, i annan en pti fristrasyon, me selman, once ki nou'n antre ansanm, nou war pour dir keksoz i sanze e nou kapab fer li. Lapros pour lemoman, i annan bann inmate ankor anler avek nou. Konmsi i annan sa letan, sa pasyon pour travay ek nou, akoz tanzantan nou pe ganny bann konpetisyon, be it deor, be it andan. So, kanmenm andan, i vre nou annan en pe letan pour nou spare, pour nou kapab train, me selman i pa fasil akoz lezot tim osi pe train, lezot tim i for, me selman nou felisit coach, parey nou dir, Derek, li i annan sa pasyon. Apre i annan bann zwer osi ki pa'n kapab desann akoz bann rezon ou en lot, zot osi, nou felisit zot, zot sipor kanmenm. Dan semifinal, ti vwar lekip Lafors Defans kont Lotorite Por. E sete lekip Lafors Defans ki bat Lotorite Por pour zot sorti dan trwazyenm pozisyon. Sa i en lekip ki'n formen, zot anvi al en pe pli lwen. Zot bezwen koz avek National Sports Council, gete ki nou kapab fer. So it's not a one-off and it will continue. And we also want to encourage our ladies, our inmates, pour form zot lekip e al en pe pli lwen avek bann positive actions. So, positive action brings positive actions in return. We had staff obviously supervising landrwa, i annan nou remand center la. Deza nou annan en work camp la, RDR work camp dan por. Everything went very well, and mon ankor felisitasyon to the organizers, to Port Authority, to nou crew rehabilitation, PO Jerry Bibi avek son lekip, Msye Donny Zalor, bann zofisye probasyon ki ti la osi, e lekip Port Authority, mersi bokou pour zot lakey e zot sipor. E sa size volleyball ti osi nou dernyen pour ozordi. Mersi pour swiv e mon donn ou randevou pour plis nouvel spor demen.